Duh, Déwa Ratu Ayu titiang. Cedaning sira rambaya, Mémé. Duh, Déwa Ratu Angop Sayuwakti titiang ngantenang. Risampun medal Palungguh Ratu. Matur, sekadi Betari Durga Palungguh. Wah, aé. Aé Sayuwakti, aé pisan, mamu pisan. Aé. Aé. Nyak saja, aé. Sayuwakti. Nyak, ni. Kan, aé, aé, kan, nika. Nyak, ni. Nyak, punapi nika, nyak? Yén nyuh, yén nyak, nyuh, kamah. Oh, yén lek, luk, kamah. Lemong, nawang ajak raos. Aé, titiang Ratu. Aé, titiang wantah kairing jurusan-jurusan mangga. Gitu, nak berjalan. Man, man, kéngkén. Wah, iya, karepan ingsun. Praya pada kaki lawan sira, ya. Nak sedeng melahirkan, Luh. Dengan mau lumai, mau kemari ngalih, Luh. Kapan ikai yang tangkil, ini yang berkali, nah, yang jadi lautan, lautan jadi tangkil. Iya, terima kasih. Nah, lautan, lautan jalan, Luh, bang, sing, bang, sing, bang, sing, bang, sing, bang. Swastiastu, paripurna jaya saterus. Ayo, jangan dah, Bang. Lalu ngeratu. Ati, ati, sayu ati semami yang. Mangane titiang enten cerita terus bawa. Waduh, Dewa, atania, pingani kerarung. Ayu nengani matkala lawan sira rama. Pepatuh cara panak, rarung. Sira mengaran madu segara nang tepane wane kala. Mémé kalah, oké, iya, beda. Tugas mémé nyakitin kurangan. Ai, Déwa. Mara tingalin mémé kok mati, Pak, kedapian. Jengah, Iratu. Madu segara. Nurasti, Déwa di tengahing segara. Di dhuwur gumuk, ya, ngasih cuk sambil ngeling. Pak, ijo, ijo, Ida Betari Durga, ada, Ida Betari Durga, gitu, cerita, gitu. Icéné déwa kesaktian tingkatan 11. Mémé baru tingkatan sia, céné wah diketeg pasang mémé. Mémé ané uling pidan ngarcana Ida Betara Durga, adi tingkatan mémé nomor sia, icéné. Bos sai-sai mémé ngaturang banten, bos sai-sai mémé ngaturang caru, adi cek ada di bawah tingkatan 11, lebih dari kekuasaan mémé. Itu ada mémé jengah. Di video ini gini, Mas, termasuk. Instruksi mémé Ida Betara Durga. Wan gatang basah. Ratu Betara kéngkén nih. Kéngkén maksud Ratu Betara adi niki adi ratu mara-mara nih. Sisian Ratu. Pusaka tingkatan 11 céné Ratu. Wah, déwa, déwa. Waluh nasa. I déwa nih benih gitu. Tuh, jadi dulu, kebo kau terus kebo ke jagat Kediri. Tapi boleh mati, ya. Saturan nirarep nerada pawane. Yayan tuhu di mangkana. Nah, kade sadinane mangke. Nah, jumujug punganika marang daning Kediri Pura. Nyai, nyan apa adane ngiringan nirarung nyan kemu? Kediri Pura. Waktu rara punganika. Ayo tunane barian. Enak pamukiana, adang kelawan sira Hyang Betari Durga marawataning Dalem Kahyangan. Panitia panugrahan, no? Inggih, anakku pada sami. Enak, padahal. Ah, dan sibuk itu mimi ke kemudian, ayo. Urusan-urusan malu, malu merah. Ayo, mandi. Dilampah sira lama ya, Meme. Tuan jiwa amat-amat liang idep lamunan jani. Ada iraga dini di gumi da mulih adane. Pamucuk-pamucuk adat ini, puh. Makejang nglarang ane madan kawicaksanan. Dija kewakelana i dewek lega lamun aja puh. Sahananing para pajuruning ekangang sahananing ada adat-adat dini. Ui. Mabukti suba cara jani LPD suba masih bangun. Sahananing seni masih suba kabangun oleh dane. Kudang seni kadang suba bangun, wih, cara dibi. Akuda kadang ibu-ibu PKK suba ngigel dini. Allah. Jenius. Apa makrana jenius? Sami kapikayunin antuk dane, maksud sami, uli pembangunan, kesenian, dan sosial suba pikayunan dane. Ih, intelektual tinggi. Sami nglarang ane madan sarjana makejang da paduluane. Tuh, makada trepti kang jagat. Tuh. Tegas menjalankan apa adane to uger-uger, awig-awig to nyen ada wani. Tuh. Urusan dalam, urusan apa adane to umum diutamakan oleh dane lah. Tepuk tangan tuh untuk prajuru dumun. Wah, bedik san dengan tepuk tangan niki. Aduh. Ah, inggih pang ten lemon niki. Ampun galah. Tiang lah adi abesik jeg sing nyak tain pesu maluang pada. Setata madorin niki ija ya lemang itu. Ring Sang Maha Tama. Tingkah Nah, begitu betul. Pemutihmu. Mulia Chandra Jagat. parekan ring Ida Sang Maha Prabu. Oh, gitu. Sugra. Ida Sang Prabu Airlangga dini di jagat Kediri. Saja tuh. Oh. Ngiring dané Gusti Patih Karyana Patih Madari. Saja. Yén sing mula karman beliné pidan dong apa ngrana? Sing ngidang iraga nyeraka dari dini. Karma wasana telu karma pala. Apa tuh? Sancita karma pala. Ya. Ané nomor dua ada né madan pralabda karma pala, ané nomor telu ada né madan kriyamana karma pala. Wih, jangan kita ramal ci. Mula. Nah, bawa ci nyerik-nyerik. Nah, begitu betul. Biar gitu dulu. Wayang, terima kasih, wayang. Ini si Bonas. Wih, tadi misi kita lima gitu. Misi ngancem. Tut. Beli ajak ci manyama jak ngelén asal, Tut. Maksud beli kéngkén? Yén pertiwi mang beli, cai ajak beli. Yén aliang beli saé kéto. Ya. Cara apa? Yén cai idep pang beli cara tanah potong ci. Wah, cara apa? Cara tanah potong ci. Cara tanah kéto. Ya. Oh, yén beli cara apa? Yén beli liak. Uli Klias suba lén beli, Tut. Boy, uli Klias. Ya. Ya beli cara apa? Yén beli idep pang beli cara bulan déwék beli deh. Wih, luung bulané. Luung ijo ada jelék bulané. Ané ngranang bulané luung apa? Béh, nang tolih ci di bulan purnama. Oké. Nyinarin sahananing jagat. Surya candra lintang tranggana. Ini apa? Dagang ijo meli baas aja kéto deh. Sisik petani itu. Ah, petani-petani ijo maan baas ya. Ini petani. Ijo, ijo. Ijo petaniné maan baas. Memula. Memula, nah, memula ijo petaniné memula baas kéto deh. Sing ada memula baas tuh. Hah? Padi. Oh, padi, memula padi, ijo petaniné kéto deh. Men si di menut. Sing maksudné petani ijo memula padi kéto deh. Di nut itu. Ah, nut itu apa lakarné kéto deh? Tanah. Nah, ujung-ujung di tanahnya masih. Itu mawinan itu macam-macam beli, Ibu Pertiwi itu perlambang nak luh tuh pandawang beli. Tadi gitu. Yé, kemarin hari Ibu, mawinan Ibu Pertiwi perlambang nak luh. Oke. Oh, sangkala ada macam-macam nak luh tuh sing dadi peleginang pandawang beli. Maksud ci itu? Harus menghormati nak luh. Oh gitu. Oh, ini mau caranya menghormati. Yé, contohnya di mana wanita tidak dihormati, di sana akan ada kehancuran pandawang beli. Wih. Mahabharata cerita. Oh, Diah Drupadi lalu kan ajak Dursasana. Betul. Perang Bharatayuda. Oh. Ulian luh makada. Ulian luh makada. Ramayana caritané Ida Déwi Sita kapelaiban ban Rahwana. Kapelaiban ban Rahwana, perang di Alengka mati Sang Rahwana. Masih ulian luh. Masih ulian anak luh to mawinan. Wah, nak luh ké melang pesan nyaga pandawang beli. Oh, gitu. Oh. Sing awak-awak dan nak luh nak meliran jiwa jak namani pandawang beli. Kéngkén to. Nak luh jiwané lembut. Lembut jiwané. Mawinan bang nak luh to kasih sayang, lembut, penyayang nak luh to. Mawinan nak luh to termasuk makhluk halus. Hah. Hantu ya to. Sing, sing ya makhluk halus hantu, jiwa nak luh to halus. Oh, gitu. Mawinan nak luh to makhluk halus. Oh, makhluk halus, ora. Sing dadi beli macam-macam ja nak luh. Di umur cenik-cenik mula patut belajar. Oh, gitu. Oh, alit-alit ya, belajar ya. Jawab, jawab ya, ada betul. Nah, siapa betul boleh pulang. Di cenik ki cara i padang ambegan pandawang beli. Di cenik ki sedeng tajep, Pak. Yén ba tua, da melajah sing tinggal menikmati hasil. Mawinan cang sampai umur 23 cang sing matunangan. Wah. Ajan ci lemu lengeh saja. Sing ya ulian melajah, mula ulian sing ada ngenyah. Wah. Aduh, aduh sing kegugu ding. Aduh. Apa orang tu? Nén, nén, nén. Hah? Cang matakon jak beli. Ha. Ya, jak lén-lénan ai jelema. Sing ulian pernah dewasa aja tu. Sing ni ada jelema sing pragat, nén. Lu sing pragat lah sih. Hah? Benang merah ya ni beli. Oh, gitu. Masih kalau hujan masih gumi. Saja. Oh. Mau geribis-geribis itu. Ah, apa nutur masih uyau kan tak punya. Né jani raga ngiring Rakriana Patih Madri. Saja. Aduh, né raga dini di Karang Kepatihan pada wang beli. Déwa Ratu. Péh. Dané Gusti Patih. Rakriana Patih Madri jani lakar penah. Sing uliané raga dini apa adané cah jauh matur. Pasing gurumu kapetaka dénmu, pasing ulian beli, uliané cang rarat kawibawan dané. Nah, saja lah. Ayo. Tangkelin tu. Gusti Patih. Titiang parekan Palungguh Gusti sampun sayaga. Jaga natak kari sapamedal Palungguh Gusti durus. Medal, medal, sandang Palungguh tedunin, sandang tedunin Gusti. Nawa, nawa. Lahir cerakan ngulun makerwa. Angin titiang itu. Ayu, Mas. Angetut wilampah ngulun kaya. Ayu, titiang nénten, dong. Iya. Laki carakan mulun makerwa. Paman, paman, parekan anaké buka gelah, paman. Anggé ratu titiang, titiang, paman. Ayu, sakita ngengané pariakna, paman. Oh, jén paman tuna yatna ring anaké buka gelah, paman. Duh, kapan titiang tuna pariakna ngiring sumargan Palungguh Ratu? Lah, yén tuning mangkana, paman, enak winganika pada kawit. Ah. Ya, kita iringan ini, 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 beli, ini. Ah. Ini udah. Terus, terus, terus. Pada tahu. Nggih, nggih. Terus, terus. Ratu, aksi, aksi sembah titiang pada kang menawi wénten tel wecanan Palungguh Ratu Durus. Napi sané mawinan Palungguh Gusti pinakaya kayang lagi. Matiosan ton titiang sawawan Palungguh Cokor Gusti. Menawi ta wénten sané sungkan ring pikayun, durus keteleng titiang pawecana Gusti. Ganda ngasih, asih caraka. Dosa satu wadana dosa. Luir satepung pinari yuda tansah dening lindra kena celaka. Eh, Paman, Paman. Parekan anak buka gelah, Paman. Patepung makeber kadi rasa sing pelih kuat penarkan pamané. Kapining anak buka gelah. Apanana pirang dina punang lawas sira Sri Narendra. Agian anak sira ratna mangalih pinaka prameswari tanah. Aja. Lanjut. Ah. Ané malu ada titah dané. Pacang mamatik irata manggali. Pilagi antuk dané Gusti Patih. Nah, saja. Saja. Kéwala celaka. Aku para jana natan sepaksa lawan gatin iraksira. Sakéwala ning Paman. Mangkana juga gatin ikang ulun Paman. Liu panjak-panjake sing setuju sing. Ah, sing puasane. Ring dané. Oh. Itu. Sing setinut. Ah. Kapining. Apa makarana si kéto? Apa makarana? Ah. Ingat. Demitaniang ulun natan akbar peparak lawan sira Sri Hari. Nah, to masiane mahawina. Ah. Dané Gusti Patih sing kaén tangkil ka muka puri Pandawa. Oh. Ulian titah kéto sing kéto. Oh, ulian ningeh kabar kéto. Sing kaén tangkil dané ka puri béh dong boya makan gaji buta dan ini liu kéto. Makan gaji buta. Pura, pura Gusti. Menawa celaka pinganika sampun pawarsa. Iya, ke paman aja dados suba pada nawang. Nah, satu, apan ira ratna mangalih anak ira ratna menira. Nah, tuh dia berkata tuh. Oh, dia ratna mangalih tuh. Kawan siapa dia? Apa dia? Apa? Milu latar belakang itu nih tuh. Ngin, ngin, ngin ratna mangalih itu. Nah, asal pemain bisa kita. Oh, bisa anu? Kita lah. Oh, iki sang orang ngeliat. Hah? Ngeliat. Apa? Nah, iki sang orang tuh. Oh, asal pemain bisa ngeliat, panaknya pasti bisa ngeliat. Pasti bisa. Sang kadi anake ngong paman. Apa ya ke paman? Aduh, kengken dia cara macan nih. Saja. Ya, memang nih macan panaknya sih mungkin bikul. Saja. Pasti memanaan patuh macan, pasti patuh macan. Saja. Riwus karena. Mapan sandane mangke ana pepahaman caraka parikanang kediri. Duaning rahina sané mangkin kocap kapiragi antuk dané Gusti Patih lakar ada parum agung ditu. Jani to. Saja. Sing ulun natalang antekaken ikanang duasa ayu ceraka. Nah, ayo, sané nanging mangkin ulun piprayun tumedang marikanang Kediri Raja. Dané lakar tumuju ka Kediri Raja, Beli. Milu. Papan ada parum, ah. Sidang milu ya. Aja profesional dah. Enak kuwi kan. Nunaning pariatna ketut. Iya, iya, iya. Waduh. Ini sepemarganan itu. Déwa Ratu saget suba neked dini di puri. Purian kegesot. Oh. Nanging para arya sadaya durus sandang tedunin. Duaning pacang Ida Anak Agung ngadakang peparuman rahina sané mangkin, durus, durus, durus. Wah!